Sgrios is chinna manister am weldon. Mila cúchéad cear fíos a cúchéag. Thánaig Seoirse Biongham an ceannaire na Gallda nnseo. Sa mila cúchéad cear fíos a cúchéag. Leilin cogú na trí é. Agus rinn é an Sgrios mo agus na chinna agus an ar garú ufas a nnseo. An éadan na daoine áitil, na daoine uisle, agus na daoine bochta fuasta. Agus cuir na daoine áitil an cóirt an amhras do creatain in éadan na Gaill le cúpla mí an seo agus cuir agus ra bha an ár áitil an seo a raibh le cúpla seachdainn sa bhliain seo fásta agus bha an fear uafas a gearú Seoirse Biongham agus fuair é briseú as bás ar an cath a bealach a bui. So, 1,000 kg carfias and object.